Welcome to Rohingya National News. Essór luk óile cúnar Arkan faiyum, incállah 2026ot. Essór luk ói foittó guruf dolo, nuwa 2025ot, azadi faiyum 26ot. Welcome to Rohingya National News Today. Bismillahir Rohmanir Rohim. Aijja 27 tarík Ogost 2025, buidbar. Duniya bórot asé de tamam Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijjar hoiekkán beci zoruri hóbor, ehón ehón Arkanot ar Bangladecót duniya bórot soledde Rohingyar halotor uore. Aijjar foila hóbor eide, Arkanot asé de zalem terrorist Mog bagi adde Mog zati ehón Rohingyar fisali arekbar endilla tez gorí foijjé, foila eddilla nozoriya accíl, ehón nozoriyare firaiyare ar eddilla nozoriya loiyare ducmoni ar jahili ekkán bade ekkán zahir gorát asé. Ér bútore 2017 mazé Bormar zalem hókumote Rohingya ókkolor uore clear operation nam diyare ziba genocide goijjé, híbar mazé zetodilla torika loiyare Bormar militariye goijjíl, iín ekkán ekkán ehón Mog bagiye estemal gorér. Foila hítarattú mouka óiye de ze thaimor mazé 2017ot Rohingya ókkolor uore Arkanot nosol kuci genocide goijjé, 2012ot, 17ot, iín beggúlun e Mogor ofisar ókkol accíl, endilla wondain ókkol accíl, héçe bútore militari toti, fulic toti, lunting toti, sarappa ar BGB beggúlunot. Fura kontrol Rohingyare hótom goríbolla tarár hátor mazé accíl. Ehón hín militarir uore ilzam 2017 loti lagaiya asé, dec duniyair óti ar hás gorí Rohingyar lidar ektivist ókkole kucíc goríyare. Yar fore 2017 mazé, 16 mazé Arkanot inkilab ói baade Bormar militari kaunsil hókumotor himayot gorar mazé accíl Rohingyar opozitor mazé. Zeéñtte arekbar fura Bormar mazé 2021or mazé inkilab óiye, héeñtte Mog adde militarir dormiyanor mazé ziyán mamela ekkattú ekka, ekkattú ekka óite óite las 2024, 23 ar 25or mazé aiyare bari ducmoni loi bodoli giyé goi, héeñtte arekbar ódode Bormar inkilabor dhái militari uldha tíyaiyé de NUG, PDF loiyare mili giyé goi. Yar fore zeéñtte 2024or mazé hás gorí Arkanot Mondu Bustangor mazé e zalem Mog bagi adde militarir dormiyanot ducmoni beci bari ói giyé goi. Héeñtte Mogor polosir mazé asé de e mutabek beggúlun hókumotottú niyoliyare ek sáñte Mog bagi ói giyé goi. Ehón hítarattú fura malumat asé, Rohingya ókkololla hotúnot hondilla ham gorá foribó de, iín beggúlun. Héndilla ehón estemal gorédde, hás gorí e Bustangor Hoiyasirit ar Mongdur Foyzifarat, iínor mazé e 2024ot ziba Rohingya ókkolore kotol am goijjé, ibá duniyair muntu bari sobutor sáñte dhoóñr ekkán hákikot muntu aiccé, yiánore cupaibolla ehón Mogottú, Mog bagittú gúm nai de héndilla halot eddháhottú óiye óiye, ar eddháhottú bútore hás gorí Mongdu Bustangot kessú Rohingya ókkol asé de hítarar uore torika banai alok alok endilla propaganda ókkol gorér, fitna ókkol gorér, jútha misá kél ókkol kélar. Goto dui din age 25 Ogostor din binna fójoror baade loti ar 24 tarikot Bangladecót zibá Koksbazar konfarens óiye, ibár hálot saiyare Rohingya ókkole beci zahér goijjé de 25 Ogostor mazé hás goríyare e zalem terrorist Mog bagi 2024or mazé Mongdu Bustangot Rohingya ókkolor uore kotol am zulum gorí manúic ókkol zaga zaga cóhid gorí gara félaiye, háñza félaiye, ehóno gorát asé de yiánore duniyar muntu foila ek lombor hísabe tuli dóijje. Hétunot Moge plan goríyare háñzoinnar thaimor mazé ziín taráttu banaiya asé de, héndilla kessú Hindu asé, oinno dórmo ókkol asé ziín minority. Murung Samma ókkol asé, híinore fouron dola goríyare, zibá tarár 8 bosóror perecanir din buli hoiyare, e zalem Mog bagiye polosi gorí taráre kessú hádiya wagaira diyare baade Rohingyar hélaf héçe bútore Rohingyar freedom fighter-e 2017 mazé Mongdur uttore Kommonse Foira Bazarot Hindu maijjil hoi ekkán ilzam ziyán lagaiya accíl, military council-e lagail de, híanore tuli dóriyare héndilla kessú hórkot ókkol gorí duniyar muntu ehón Mog bagir midiya ókkole hás gorí yiánore proof goráiballa buliyare beci kucíc ókkol gorér. Yárfore Mongdur uttore lagatar Rohingyar freedom fighter adde Mog bagir dormiyanor mazé larái mukabela ókkol cóñço dhoóñr wát asé de, iínoreyó Héndilla mongóthok taráttu mone hoódde héndilla ilzam ókkol diyaré Mogor midiyar mazé tulédde asé. Ziyán hákikot asé, yíanoré háñza felaibólla, ziín ehón Mog bagi loi Rohingyar freedom fighter loi zaga zaga larái ókkol ór, íinoré civilian eéñte aáza goródde Mog ókkol marer hén hoói, kessú Mogor Namgaram, ekzon Rasidongor, arekzon Busidongor, híin Mongdur uttore bordarot ki gorédde, foóila lomboror sowal. Yárfore híinoré aáza gorédde, malfottor besakina gorédde héndilla Mog, ziíne motorsaikol loi zaibar cómot mazé Bendular elakat ar Mongdomar elakar mazé Rohingyar freedom fighter-e taráre mari félaiyé hén hoói ilzam ókkol der. Yíanor motolob ehón Rohingyar koumor somajor bútore dec bidecót asé dé fottí tobkar Rohingya ókkol afosor mazé ek sáñte ittifak óiye ar Rohingya ókkolor hórkot endilla óigiyoi goi dé, zendilla ei zalem Mog bagi Mog zatiye ar Rohingya ókkolore estemal gorí nofaribó. Ehón busáiccé, hás gorí Rohingyare Arkanot hone zulúm gorédde, foóila ducmon honnúa Mog de híanoré furuf óizargói hár dhákottú ar fottí zonor zubanottú. Yíanolla bóliyaré ehón Mogottú bicí dhoóñr perecani musibot óigiyoi goi dé. Keéngorí Rohingyar ittifak yíanoré báñgi di faribó, ar alok alok purbogonda goríyaré ezzone ar ezzonoré ducmon banai di faribó, endilla torika loi bicí dhoilla ham ókkol gorér. Yíanor ekkán zinda misal, goto 24 tarikot Rohingyalla Bangladecór govormente Koksabazar konfarens gorí uggúa duniyar tuwaijjó óde endilla intarnecenal boro boro manúic ókkol, oganaizecon ókkol, hás gorí dawot diyaré ar Rohingyar tamam ekthibis lidar ókkol beggúnoré dawot diyaré ekkán ittifakor mazé aiccé. Yían óibar agottú Bangladecór muhajirin Rohingya kemor mazé yó endilla uggúa ekthibiti goijjé, endilla hodún mehénnot goijjé, ziínor zoriya Rohingyar ham goróiya muúntu aibólla samaji nomainda ókkol íinoré loiyaré motamuti e Ogos mac ibár cúrur lótiyaré Rohingyalla bóli hár ek dhákottú ekkán ekkán good news ókkol, hóbor ókkol ziín aiyér, íinor zoriya Mogottú ehón eddúr sissani, eddúr perecani dóri giyé goi dé. Rohingyar inkilabor gurubor mazé yó afosor mazé ektelaf foida gorí dibolla, ar Rohingyar ekthibis lidar ókkol ziín dec bidecor mazé bari ham gorér, ítarar bútore yó ektelaf foida gorí dibolla hár tobkar kucíc e zalem terrorist Mog bagiye jari raikké. Héçe bútore aró ekkán zinda dolil, onlainot uggúa Mogor midiya, midiyar mazé ekkán aithikelor dóilla pus leikké, pusor mazé foóila cúrut hoódde Rohingyar ziín ekthibis ókkol asé, Koksabazar konfarensor mazé hotá hoiyé, baár decóttu aiccé, Yurupottú. Hítara héçe hotá hoiyé dé héçe, honó ottór mazé endilla ekkán hotá nohó, ziyán Bormar militari kaunsilor ultha ar hítaralla ducmoni raké dé héndilla hén hoói propaganda ókkol gorér. Ar hítara honó ottór mazé héndilla híyan nohó, nohó, ziín Rohingyar átiyar dóijje dé dhái inkilabi guruf ókkol asé, hítararó honó ottót himayot nogoré. Híyanolla bóli manúic iín tuáñralla bóliyaré muhúsen noó, sóiyi noó, itarar hotábattar mazé tuáñra etebar nogoijjó hén hoói Rohingya ókkoloré yó endilla húciyari der, ar Bormar mazé zetodhilla Buddhist asé, iínoré yó húciyari der. Kiyólla inkilab Bormar mazé aiccé dé zibá NUG adde ar PDF asé, hítararé yó sáñt noder hén hoói, ziín Rohingyar ekthibis lidar ókkol ehón ehón Rohingyar ittifak muttafek yunaitédoré ham gorér, ar nize yó hámica hítara e zalem terrorist Mog bagiré sáñt dil, hítarar hotár mazé muttafek accíl. Ehón ziyóttor mazé e zalem terrorist Mog bagiré ducmon hísafe sini fari, zani fari, buzí fari baade hítara e 2024ot zetodhilla Rohingya koumoré Mondu Busidongot kotole am zulúm goijjé, iín pakka dhákottú nozor di ziyóttor saiyé dikké, héette e zalem Mog bagir hímayot eri di opozitot ziyóttot aigiyé goi, ar zalem Mog bagi, Mog zati iínottú bordac noór, yíanolla bóliyaré bicí dhoilla propaganda ókkol gorér. Yían Rohingya zatittú becá bicí húciyar. Honókkan ham goríbolla hotábattára loi ettifak ói faron yían bicí asan, mogor ham gorí faron kafi muckil de. Hétolla ham goríbar cómot mazé iín ehón endilla dóror ókkol foribó, endilla musibot perecani ókkol aibó, iín beggúlun afosor mazé milizuli hál goríyaré ek sáñte Arkanot zaibolla bóliyaré ittifakore mozbut gorón, kayem rakí faron, yían Rohingyalla bóliyaré ehón foroze ain ói giyé goi. Yárfore giyé dé háilla 26 tarikor mazé zibá Koksabazar konfarensot 3 dinolla mutaim goijjíl, goto háilla 3 din fúrai giyé goi. Last thaimot Bangladecór muhajiri Rohingya kemor mazé duniyaittú aiccé dé kessú meheman ókkol ar héndilla Rohingya koumottú aiccé dé meheman ókkol, iín beggúlun Rohingya muhajirin kemot asé dé maa bóinan baf báiyan ítarallói saásita goríbolla giyé. Héçe bútore ek ek zone ek ek torika loi Rohingya ókkolore buz biyasta ókkol diyé, kúci ókkol diyé, ar ek sáte ham gorí zaibo dé, mille dé, zuille dé, yiánoré yó bari bála ekkán mesej diyé. Alok alok torika loi kiyé bicí behétor diyé, ar kessú mazila diyé. Ar kessúye héndilla kimoti woktóre nizor personally fotó maralla bóliyaré woktóre zaya gorí félaiyé. Yárfore Bangladecór gormentor torfóttu accíl dé meheman ókkoló visit goijjé, ar duniyaittú accíl dé meheman ókkolé yó. Héçe bútore UN or mustokil envoy hítara ziín program ókkol kemor mazé goijjé, íinoré zaiyaré saásita goijjé ar koumoré kúcir perecanir duk dorot baitte. Duniyar mazé ekkán hotá Rohingya bái boinan beggúlune zorur yad rakíba, yían óiye dé, hon hálotor mazé uggúa koum murda ói zagói dé, zinda mori zagói dé, ze hálotot bála adde bura, sóiyi adde golot tomiz gorí nofaré, forók gorí nofaré, koum híba buzíba dé mori giyé goi, zinda lac ói giyé goi, fúrai giyé goi. Zendilla ehón añára Rohingya koumor samajor hálot ói giyé goi, bála bura, hók batel bilkúl tomiz gorí, forók gorí nofarír. Ziyán ehón Rohingyar samajor bútore soler, yárfore tamam duniya bórot asé dé Rohingya bái boináindor hañsé ekkán moutor hóbor loi duar aros. Yían óiye dé Arkanor Rohingya koumor uggúa jabbar mozbut dini alem janab Moulana Muhaddes Jahangir saab, ibá goto háilla Sitangor mazé intikal óiye, kalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allah tabarak wa taalaye tañre Jannatul Firdausul Alar mazé zaga nosib gorouk. Zibar behterin ijjot accíl duniya bórot Rohingya koumor bútore. Fúnoiya buzíya Rohingya bái boináin beggúnore assalamu alaikum.